Ia, e avatu le avanoa lenei i tatou tusitala i tatou fesili masani, ia, ona faasolo ai lea o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Faafetai lau Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lenei taimi. Ia, ma lo tatou i ai. O lea na faatoa uma atu ona e saunoa mai, a i ai se isi e le fiafia pe a valaau le fonotaga a sui usufono uma ia e 29 e auai mai i le vaiaso fou, o le saoga ea lea o lau saunoaga, ona agai mai lea i luma. Peitai, o lau fesili, e foliga o lena e te amanaia itumalo o sui usufono ia e 29 lea o lo o faamauina aloaia pea o totino o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae o lau fesili la, sa e tapaina itumalo o le toaono lea na o ese ina ua fai le faaiuga e aveese latou ia mai totonu o le FAST ae o itumalo na aumai ai i totonu. Sa e fesiligia o latou itumalo? Ia, faafetai, faafetai le lua mo le fesili. Ia, o le faaiuga na ala ai ona aveese sui ia, o le faaupuga sao, tulou lava o sui. O le a le taea le paia o itumalo e pei o sui ia e agai i ai lau faamatalaga. Ma o le faaiuga na fai, o le faaiuga a le Vaega Faaupufai atoa. O le faaiuga a le Vaega Faaupufai atoa na ala ai ona aveese le toaono lea. Ma e le o se faaiuga na faataga iloilo pe faataga fai. Na autasi uma le majority o le Vaega Faaupufai e faasee ese itumalo nei e ono, i sui nei o itumalo nei e ono mai le Vaega Faaupufai. Ma o le mea lena lea e i ai i le taimi lenei. Ua uma foi, uma foi ona matou tuatua le faasilasilaga aloaia i le Palemene. Le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma kopi uma ai ia itutino o Vaega Faaupufai e talafeagai ai e ala i le faaiuga ua fai. Ma avatu ai foi ma le matou tusi o la foi e kopi i ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo i le faaiuga ua uma ona faataatia ma le faamaoniga o le 29 sui lea e tumau i le Vaega Faaupufai i le taimi lenei. Faafetai. Faamolemole lau Afioga i le Taitaifono, o lea ua faaalia manino e Tuilaepa ma le HRPP le latou lafo lea tausaga lea ua ave i o i le Fofoga Fetalai mo le faamoemoe lea o le tau aofiaga o le fono i le aso Lua. What can we expect from FAST pe a faapea e fai le vote of no confidence in Parliament? Ia, o le lafo o le lē faatuatuaina, e le o se lafo faigofie i upufai o Malo. E le o se lafo foi e matagofie. It's a very serious matter. E ala ona faatulai se mataupu faapenei o se mataupu tuga ma e tele lona aafiaga i upufai o Malo, aemaise le Malo. Lelei. E le o se taimi muamua foi lenei ua suia ai faigamalo a Samoa i le taimi faapea i lafo faapea e faatu i totonu o le Palemene. Ia, a lea ua matou maua, ia o le finagalo lea o le Taitai o le Itu Agai ma le latou Itu. Ia, e pau lava le matou tala e fai atu, o lea foi ua matou tapena i ai. Matou uma nei e i lalo o le resitala aloaia ma le resitala faatulafono o le FAST e 29, o lea matou te tapena i ai. Ae le mafai ona ou taua atu i le taimi lenei matou gaimoiga. A la lava ua tautino le susuga ia Tuilaepa, o latou lea ma le latou mau. Ona ou manatu lea, ia se i matou feiloai i totonu o le fono i le aso Lua, ia ona fale loa lea o le mataupu. Ia ma aumai lau, aua o le taimi lenei, e tatau lava ona tulai le Taitai o le Itu Agai, faamalamalama lau o lona finagalo. Faamalamalama le mafuaaga ua manatu ai e fai le mea lea. Aumai foi ma faamaoniga o le malosiaga e lagolago ai le latou mau. A o matou lava ia, ia, o lea matou te mulimuli i le pepa o galuega. e le gatia leaga o lea e le i oo mai se pepa o galuega. Pau le pepa o galuega lea na oo mai ia matou o Tulafono lea e fai ai pre-sitting i le Aso Gafua. Ae faatoa matou vaai lava i le Q paper ma le pepa o galuega i le taeao, matou saofai i totonu o le Maota. Ia leaga o lea ua matou vaai atu, ia ua alu le faasalalauga a le Taitai o le Itu Agai ma le Itu Agai, o le latou lea mau. Ia e leai sa matou leo e fai i ai. Mai latou, all the best, we'll see you in Parliament. Faaauau ai le mataupu. Fia tuliloa atu lava fesili lea faamolemole Laauli. O lea na saunoa manino Tuilaepa ananafi, o lea e faavae la latou mau lea ua ave i le tusi lea sa faia e lau Afioga aemaise o Vaega Faaupufai, ave agai i le Fofoga Fetalai, lea e i ai ia sui ia e 29. O lana saunoaga, o le tusi lena ua manino ai e le o toe ia Fiame, na o le toaono la e run ina le Malo. O lea sa avoid a, lea sa manino lau saunoaga foi i isi tatou feiloaiga ua mavae, tou te le fia faia se vote of no confidence, a o lea la a tupu le Aso Lua. Can you just tell us where you guys are at? What can we expect to happen? And faamolemole. Ia, a tatou talanoa pei ona ou tali atu i le fesili a Leilua, tatou talanoa i le vote of no confidence. Vote of no confidence to who? To FAST party or to Fiame? O le mea lena i manino. Aua o lea ou te fai atu au ia, o matou lea. E tau la ona e toe fesili atu lea, po o fea e faatutu i ai lona vote of no confidence, whether to FAST party or to Fiame. O le mea lena lea na ou fai atu, se i matou oo lelei i totonu o le Maota, po o ai lea e faasagasala i ai le vote of no confidence. Aua e pei ona ou fai atu, e le o se mea taugofie le mea lenei o se lafo, o se le faatuatuaina o se faigamalo. Lea foi ua e faafofoga mai, o lea ua ave le matou mau i le Ao o le Malo, le Fofoga Fetalai, ave ia Tuilaepa, o matou e 29. E laumulimuli mai Tuilaepa i le matou tusi na fai, e pei ua matou faatupu manatu i le mea lea e fai si a matou mataupu faalotoifale. O le matou a mataupu faalotoifale, ua uma ona matou fale, fai i ai le tala. O le a le tala na fai? Fai le mea e tatau ona fai. O lea ua mafuli le Vaega Faaupufai, e le toe faatuatuaina Fiame. O le matou lena mau, manino ma malamalama. A o se upu i le mea lea o le agai mai o le vote of no confidence i le Vaega Faaupufai, ia faamasino outou. O le a le numera e mafuli ai na mafai na fai lena mea? Ae pei ona ou fai atu, e manaia lava le matou o i le malae, ia ona matou faaali manatu lea, folasia. Leaga o lea ou te le o malamalama i le taimi lenei, po o fea e agai i ai le mau a le vote of no confidence. Pe agai sao ia matou, ia o le a le mea o le a fai ai ona no confidence ia matou le 29 matou. Ae manaia lava le manino, ia tatou talanoa ai la. Lau Afioga, o le lea sa ou matamata i le fono a le Au Tusitala ma le Taitai o le Itu Agai. Manino lava le folasaga a le Taitai o le Itu Agai, o le palota le faatuatuaina ina ia faamuta le toe avea o Fiame ma Palemia. O lea foi na afea lona finagalo, o lea ua manino ua avatu le tou tusi e 29 lea ia outou. O lona uiga na o Fiame ma le isi toalima o Minisita. Afai nei la e fai le palota o le aveesea o Fiame, tou te lagolago i le palota o le le faatuatuaina, aua o la outou mau foi lea, ia aveese Fiame ma le tofi Palemia. Ia, e pei ona ou fai atu, e le mulimuli a matou faaiuga i ni mea e amata mai e nisi. Se i fono le Palemene, ona fai lea o le matou manatu i le Palemene po o fea e aga i ai. O lea la ua matou matau, ua mau manatu le Itu Agai i le matou mau lea na momoli i le sa fai ma matou taitai, ma le Taitai o le Malo. Ae le mafai ona ou tau atua i le taimi lenei la matou foi polokalame o lea e tapena. Leaga e le mafai, tulou lava, a faapea, tulou foi lou, te i ua e spare mai a Galumalemana ou te le faatuatua i lau tala leaga ou te le i i ai i le tou fonotaga ma Tuilaepa. O le vote of no confidence, tulou lava, ua na o e agai i le faigamalo. O ai la le faigamalo? O matou uma nei ma Fiame. That is the government. O le Malo lena, matou uma nei. E ui ai ina matou eseese i mea le taimi lenei, ae aafia ma Fiame i lalo o le faigamalo ona o le faigamalo. Ae se i oo i le taimi ua matou i ai i totonu o le Palemene, ia ona faamanino loa laia. O i ina la, e tavavae ai lava le mea lea matou te tu ai i le taimi lenei. Faapefea pe a fai le palota le le faatuatuaina e aveese Fiame? Lea tou te mananao e aveese ma le tofi Palemia. Aua o le isi toa-9 lea o le Minisita o le Kapeneta lea i totonu o la outou vaega lea e 29. Faapefea pe a fai le palota ae te i ua le palota le toa-9 lea i la outou naunautaiga ina ia aveese Fiame ma le taitaiga o le Malo? Ia, e lelei le tatou faasolosolo Leaga o le matou mau faavae lena Autagavaia. Ua matou talosaga i le sa avea ma o matou taitai, step down. E le aveesea le matou mau lena, lea matou te agai pea i ai. O lea ua i inei le majority o le pati e fai ai mea na faaiuga na. Peitai, e le o tupu. Ia lea la ua ua amata mea mai le Itu Agai i le tulaga lea. Ah. Ae se i oo i totonu o le Palemene, ona faaali lea o le matou manatu i le tulaga tonu lava lea. Leaga e eseese mea. O lea ua faaali o matou manatu i finauga o lea e fai fafo i le atunuu. Ma e le ese le tala i fafo, ese le tala e fai i totonu i o. Se i oo i le aso o le o le mataupu lea ua laga e Tuilaepa, ona faaali lea o le matou manatu i le Palemene. Ou te le manao e fai fafo i i lou lagona lea, leaga o lea o le a matou o i totonu o le Palemene. O lea foi e faasolo lava i le liuliuina o le tofa i le Vaega Faaupufai i le taimi lenei. A o le mau lava ia a Tuilaepa, faatoa matou mautinoa lava e le agai mai ia matou, ae agai ia Fiame pe a matou falea le mataupu.